Así se crearon algunos de los sonidos más curiosos de Moana. Gorgeous. It's gorgeous. Dwayne Johnson no solo prestó su voz a Maui, también se involucró probando diferentes formas de imitar sonidos de animales. I am. Por otro lado, Catherine demostró que no se necesita mucho para crear efectos. Consiguió reproducir pasos usando un simple trapo húmedo. Pero lo mejor viene con Hey Hey, porque sus pasos se hicieron de una manera que probablemente jamás imaginarías.